Dapat. Mancing tuh. Mancing. Mancing, Ki. Hat dah. Oh, kotokan aja yang mancing berisik. Galak banget. Loriong. Mana bolehnya? Tuh, taruh. Banyak kayaknya. Dapat. Emang ikan apa naik, Ki? Adanya, Ki? Oh, taruh banyak, Rizal, awas ah. Ah, kayak bagus nih. Biasanya di sono gabus, no. Coba, coba. Agak udah, awas. Sombong amat. Yaudah, gua ke sono dah. Buset, pelet gua mana ini? Masih. Tahu, ini mancing. Banyak bulan ah. Ada, untung ada masih cacing biarin dah. Di grojogan sono. Udah, enggak udah sini ya. Ah, Gabus. ada, udah diam. Oh, no, sono gabus gede banget lo liat Udah gua apa? diam, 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 diam. Ah. Aduh, ada telepon lagi. Ada, aduh, udah ring, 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 ring aja nih. Itu nanggung lagi Oh, dimakan. ada, diam, diam, diam. Ada. Berisik. Hei. Halo. Ada apa yang? Sebentar ya. Lagi mancing. Ini lagi banyak banget resep banget ini. Ya. Dah, sebentar, sebentar, tungguin. Dah, pancingan kemana ini? Pada. Lumayan nih buat makanan kura-kura. Kian banget laki-laki tapi gua nggak tega banget. Aduh. Biarin. Marah-marah mulu lagi ya. Dapat joran gua. Gampang diculik itu kalau gitu. Ah, ntar dong, dapat lagi nih banyak nih. Eh, Sono sebelah sono, Le. bener.